No nii, noored ja vanad kuked ja kanad. Tiim Pistik on tagasi tegemas ülevaadet. Täna Search and Simulator 2013. Ütleks nii, et nii palju kui ma mänginud olen, et see on suht nagu siuke väärakas mäng või nii. Aga ei oskas midagi teha, viskad niimoodi asju ringi ja hiired lendavad ja ma ei tea. Kõik kontrollimine käib siin selle sinu käega ja põhimõtteliselt siis mängu põhimõtte on see, et sa teed oma operatsioone siin. Ühe ma tegin ära siin juba, paigaldasin inimesele uue südame. Mul läks päris kaua aega, 7 minutit. Näevad süda käes ilusti väga kena. Aga nüüd me lähme paneme talle uue selle kidney, see on see, noh, oad ei. Tähendab, paneme uued, neerud, vaat neerud, jah. Ja kõigepealt võtame selle rätikud pealt ära. Asjaga on siis nii, et hiirega liigutad oma kätt ja värki, siis see on väga nuss kontrollsüsteem. Siis QVR-iga saad nagu asju krabada, näed, vaata, niimoodi sõrmed liigutada, vaata. Ühe kaupasub ka liigutada. Ma näiteks ei oska niimoodi ühe kaupa mõnda sõrme liigutada. No see vend oskab kõike. Nii. Ma alustaks väikest operatsiooni siis temale, et kõigepealt tuleb mul need ribitsed lahti lõigata. Selleks kasutame seda asja siin, seda rohelist. See on vist see tavaline vana iseta ketas lõikur, et ja võtame selle kätte niimoodi. Atsa. Noh. Ma ei tea, kast oli kui lusikas ka. Hakkame peale. Nii. Keerame natuke kätt selle jaoks. Oi, vale koht. Nii. Vaat, need on ribid. Ribi selle kasti korvi lõikame lahti ja siis paneks sinna natuke. Ta kaotab täiega verid juba austeldes 21 millilitris sekundis. Ei ole kõige parem värk. Okei, ma panen selle masina ära ja võtame vahepeal süstla, et ta verdi kaotaks nii palju. See süstal on see roheline siin ja noh. Keerame natuke ja on sisse. Kõhtu. See vist veel õige koht. Jah, panen mõjale. Mõju või? Noh. Saa. Süstal ei kinni. Süstida ta nüüd. Väga hea, nägid. Läks vähemaks. Väga hea. Nüüd ta enam ei veritsi nii palju ja mul on hakata aeg teda lahti lõikama. Võtame. Ja ma sain süstlaga pihta. Täitsa vekkis. Oi jah. Nii, nüüd on jälle siin visi on natuke. Väike marihuana. Kus ma olen? Mis toimub? Võtame haamri. Nii, uus katse. Võtame skalpelli kätte. Ja skalpelli tahaks. Aitäh sulle, väga hea. Nii, keerame natuke. Ja mida ma teen siis, et lõikan need siin need punased kohad. Ma ei tea, kas te näete, need lõikan lahti. Ma ei tea, kas see mõjub. Kohe näeme. Nii, ja kuradi vääraks käsi selle mehel. Nii, otse. Väga hea, otse sisse. Vales kohta. Suva. Nii. Ära sure veel, Poop, ära sure veel. Koos me jõuame sellest läbi. Ma olen sinu ainuke operatsiooni meister. Teeme selle ära. Nii, üks soolikus on lahti lõigatud. Mina ennast küll enda kätte ei usaldaks, aga noh. Poop on siuke tagasihoidlik Eesti mees või siiski mitte. Ja ta usaldas me enda kätte ja noh, ma siin lõikan teda vaikselt, et ma ei tea. Pole hullu, ütleme nii. Võtame tal siit nüüd asju natuke välja. No kangutame. Kurat, see asi siit ei tule ikka välja. Sellel tuleb midagi kangemaga lahti lõigata. Võtame näiteks haamri. Ei haamriga soolikaid vist ei taa väga. Täitsa pekkis. Mitte miski lammuta poobi soolikaid. Kuradi vastu pidavad soolikaid.
tule välja, tule ära, tule ära. No, läks. Jõudu pole või? Jõusaalis käid või? Nii. Aga võtame siis siit muud äkki välja või? Ei saa ikka nii. Türa, ma võt... mul hakkab üle viskama vaikselt juba. Nii. Ma ei oskagi öelda kohe, millega teda teha, see peaks lõikama. Võtame haamri. Nii. Nii. Ah! Yes! Bob! Oh! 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 Nii, nüüd ma natuke möödas juba. Mm-hmm. No. Kuidas sulle see meeldib, ah? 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 Ja mitte miski ei mõju. Teagi kohe, mida nüüd teha. Et Bob hakkab siin vaikselt meil kätte all surema, et nagu te näete, tema elu tuleks, et üheks. Lusika. Lusikaga natukene siin aitame kaasa. Jep. Kuulsite õigesti. Lusikas on parim vahend. Okei, võtame tal siit veel natuke neid vahendeid välja. Mis kuraid asi see on, see mingi punane. Kellegi väga ära joodud maks, ütleks nii. Kui see on maks üldse. Aga ma võtaks selle välja ikkagi. Ja ei saa välja. Okei. Teeme selle lahti. Ja siin on meie need varu osad. Ma ei tea. Äkki mõjub. Kurraad, nüüd on küll operatsioon läinud, üks lendas maha juba. Aja, toob poodi uute järgi minna. Paneme sisse. Ja operatsioon on sooritatud perfektselt tasemele 5+. Ma arvan, et ma olen võitja täna. Et hakkame siin Bobi veel saagima. Et ta vist ei ole rahul. Ma võtaks selle teise kidney ka välja või oa ja värgin. Kuidas see saak töötab üldse? How does this work? Oh, I can't do this. Bob! Bob! Yeah! Oh! Noh, ma ei tea, kuidas sulle see meeldib. Ega sa ju ei tunne midagi. Näe, vaata, kurat, praegu sinna elab veel ilusti, noh. Nii. Jaa. No, ta sureb mul kohe ära, mul poht suva juba. Et ma ei saa hakkama vist. Et ma siin pöördusin tagasi esimese missiooni juurde, et näidata teile, et ma midagi suudan ikka ära ka teha. Käsi verine ja pikk operatsioon selja taga ja võtame selle südame välja nüüd lõpuks. Oi, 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 ikka priiske sea südane. Ikka palju söönud mees, Bob, no, vaata, ilus süda. Siis priige hästi. Ja nüüd võtame su varu südame välja. Et, jah, siin see on. Krabame. Krabame nagu naisekanni. Oi, oi. Ja sisse. Ja missioon tehtud. Vot, ma olen täiesti kindel, et ta jääb ellu ja saime hindeks B, et mu parim siiamaani oli D, nii et ma sain hakkama ilusti. Sellega ma lõpetan, et jah, sõike väga abstraktne mäng, et tahate õppida arstiks, palun võtke see mäng etke, õppige kõik selgeks ja te olete arst valmis. Ma kinnitan teile, et kõik ei täpselt niimoodi nagu siin mängus. Et minu poolt hindeks sellele mängule... 600 liitrit verd 1200, et väga ilus, jah. Varsti ma võtan järgmise ka, et sükse veidi suurem ülevaate, et peatse kohtumiseni ja adios!